Wel, helo pawb, Owain sy'n yma eto, a mae'n gret cael ymuno gyda chi, a gobeithio ydych chi gyd yn cadw'n iawn. Dych chi wedi cael sioc neu rhyw surprise erioed? Llaw i fyny, os dych chi wedi cael un, rhywbeth hollol a anisgwyl. Gymaint o sioc bod o'n rhoi braw i chi, ac neu chi dynnu gwyneb fel y babi yma. Neu, hyd nod, tynnu gwyneb yma fel y babi yma. Wel, heddiw, mae gennym ni stori exciting i chi. Dych chi'n hoffi stori exciting? Dwi yn. A mae stori ni o'r Beibl heddiw am rywun o'r enw Saul sydd yn cael sioc enfawr, hollol a anisgwyl. Dych chi wedi cael y profiad yna? Chos jyst dychmygwch, yn ddiwrnod cyffredin, wrach bod chi jyst yn cerdded yn y tŷ ar hyd y stryd, ac wedyn, mae yna rhywbeth yn dod ac yn rhoi sioc mawr i chi. Wel, doedd hynny yn ddim byd i gymharu'r sioc ddaru Saul cael ar y diwrnod yna. A mae'r stori ni gael yn y Beibl yn llyfr actau o pennod 9. Ond cyn fynd i'r stori, dyn ni angen gwybod chydig am y dyn sydd yn y stori, sef Saul. Wel, pwy oedd Saul? Wel, y Saul yn un o'r arweinwyr crefyddol yr Iddewon. Ac un peth pwysig dyn ni angen gwybod am Saul, doedd Saul ddim yn hoffi sôn am Iesu. Doedd o ddim yn hoffi pobl oedd yn dilyn Iesu, ac oedd o'n gas ganddo bobl oedd yn siarad am yr Iesu. I ddweud y gwir, roedd Saul yn cysau pawb oedd yn dilyn Iesu. Oedd o eisiau arestio nhw, oedd o eisiau rhoi nhw mewn carchar, ac mae Beibl hyd yn oed yn deithio ni, oedd Saul eisiau lladd y bobl oedd yn dilyn Iesu. Ac, no surprise, ond y dilynwyr Iesu yn ofn Saul. Ond un diwrnod, roedd Saul ar ei ffordd i dref o'r enw Damascus. Mae'r tref dal yma heddiw gyda ni. Mae o yn wlad Syria. Ac oedd Saul ar ei ffordd yna, ac oedd o bron a cyrraedd pan yn sydyn fflachiodd gole disglair o'r nefoedd o'i gwmpas o. A cafodd Saul sioc am ei fywyd. Cymaint o sioc nes iddo disgyn ar lawr. Ac oedd y gole yna yn ei ddallu o. Oedd o wedi cael, ond wedyn dyma'n cael hyd yn oed fwy o fraw. Dyma'n dechrau clywed llais yn siarad gyda fo o'r nefoedd. Ac oedd y llais ma'n dweud, Saul, Saul, pam wyt ti'n fy erli di? Mae'r gair erli yn golygu, jyst bod yn gas hefo rhywun. Ac y Saul ddim yn deall o gwbl beth oedd yn mynd ymlaen. Be oedd yn digwydd? A dyma felly'n gofyn, pwy wyt ti, sir? A dyma llais o'r nefoedd yn ateb. Iesu oedd yna, ond y Saul ddim yn gwybod. A dyma'r llais yn deud, Iesu sydd yma, yr un wyt ti wedi bod yn gas gyda ac yn erlyd. Gafodd Saul hyd yn oed fwy o sioc. Oherwydd, chi'n bod be, oedd Saul yn meddwl bod Iesu wedi marw. Ac oedd o ddim yn mynd i gredu unrhyw sôn oedd gan y disgyblion bod Iesu wedi dod nôl yn fyw. Oedd o'n meddwl bod hwnna'n rwtsh hollol. Ond rwan, roedd Saul yn gwybod fod Iesu'n fyw. A dyma Iesu'n deitho i fynd i fewn i Damascus. Ond pan cododd Saul i fyny, ar y sylweddoli, oedd o'n ddall. Doedd o methu gweld. Ond dyma'i ffrindiau fo yn arwain o i fewn i'r dref. Ac oedd Saul wedi cael gymaint o sioc, oedd o'n methu bwyta na yfed am 3 diwrnod. Ac oedd o jyst yn eistedd yna'n ddall, ddim yn deall beth yn iawn oedd wedi digwydd. Ond dyma Duw yn anfon dyn o'r enw Ananias i ddeud wrth Saul fod Iesu yn ei garu o ac eisiau fo i ddilyn o
a deud wrth pobl eraill amdano fo. So dyma Ananias yn mynd at Saul, a dyma fo'n deud wrth Saul gymaint oedd Iesu'n ei gario. A dyma Ananias yn rhoi ddwylo ar lygaid Saul ac yn gweddio Iesu drosto fo. Ac yn sydyn, oedd Saul yn gallu gweld eto. A dyma fo'n cael sioc mawr arall os oedd o heb cael digon o siocs yn barod. A dyma Saul yn dechrau syth i ffwr i ddilyn Iesu ac i ddeud wrth bobl eraill am Iesu. Chi'n gweld, ar ei Saul cael ei fywyd o wedi newid yn gyfan gwbl y diwrnod yna. His life has completely changed. Chi'n gweld, oedd wedi mynd i Damascus yn flin ac yn gas, eisiau lladd dilynwyr Iesu a casau sôn amdano fo. Ond rwan, oedd o'n caru Iesu. Ac oedd o eisiau pawb arall wybod am ei gariad o. Ac eisiau pawb rwan wybod pa mor amazing oedd Iesu. Waw, Troedigaeth conversion, dyna di newid go iawn. Oedd o'n gwybod rwan fod Iesu wedi marw, ond wedi marw drosto fo, drosto ni, chos oedd o'n caru ni. Ond bod o wedyn wedi dod nôl yn fyw, ac oedd Iesu yn fyw gyda Paul y diwrnod yna, fel mae o'n fyw gyda ni heddiw. A dyma Saul hyd yn oed newid i enw, fel dwi'n drysu, chos ar ei o newid i enw o Saul i Paul. Newid gyfan gwbl yn ei fywyd o. Dych chi'n hoffi newid? Wel, lot o ni'n hoffi rhyw newid, da ni'n hoffi cael rhyw ddillad newydd, neu rhyw boots pêl-droed newydd, neu wrach chydig bach o baint ar y wal i eisiau newid lliw llofft. Mae change yn reit neis weithiau, dydy. Ond mae rhai newidiadau yn pethau da, ond mae rhai newidiadau yn anodd, dydyn. Ond naeth Iesu newid bywyd Paul yn gyfan gwbl a newid o am y gore. Dyma fo'n troi ei cysineb Paul i gariad. Changed his hate to love. O fod yn berson creulon i fod yn berson ffeind. Ac oedd neb yn meddwl bysa Saul wedi gallu newid. Ond oedd cariad Duw yn ddigon i newid bob person, bob calon caled. A mae Iesu dal heddiw yn y busnes o newid bobl. Mae gariad o dal yn gallu newid calonau caled. So os da ni'n teimlo'n flin neu'n gas, neu hyd yn oed yn drist, os da ni'n gadael i cariad Duw newid yn calonau ni, mae bywyd ni'n gallu newid fel un Saul. Chos dwi'n faint yn chi sy'n teimlo fod y sefyllfa coronavirus ma'n mynd ymlaen am beth. Dych chi'n meddwl, di hwn beth yn mynd i newid, o beth yn mynd i ddod i ddiwedd. Da ni'n teimlo weithiau, hollol anobeithiol, da ni wedi colli gobaith. It feels hopeless. Ond fel ddaru Paul weld y diwrnod yna, mae Duw yn gallu newid bob sefyllfa. A mae hynny oherwydd bod Iesu yn fyw. Mae Iesu gyda ni, a mae Iesu yn caru ni heddiw. A felly, diw'n bwys beth ydy'r sefyllfa. Da ni'n gwybod fod Duw yn gallu dod â gobaith i bob un sefyllfa. A mae hynny yn newyddion da, a mae hynny yn newyddion da i bob un ohono ni heddiw. Gan i weddio. Diolch, Iesu, fod ti yma gyda ni heddiw, ble bynnag da ni'n gwylio hwn. A diolch, Iesu, fod ti'n caru bob un ohono ni. A diolch, Iesu, fod ti'n y busnes o dal newid bywydau. Fel ar eich di newid bywyd Saul yn gyfan gwbl y diwrnod yna. Wyt ti dal eisiau newid ein bywydau ni gyda dy gariad. Wyt ti eisiau troi ein casineb ni i gariad. Wyt ti eisiau troi ni pryd da ni'n hunanol a creulon i fod yn ffeind a llawn o dy gariad di. Diolch i ti am dy gariad di. Amen.
Wel, da ni'n mynd i orffen hefo can, a mae hwn yn gan newydd arall i chi, sy'n sôn am y gobaith mae Duw yn dod i bob sefyllfa, hyd yn oed pryd mae pethau'n anodd. Felly, gwrandewch ar y can, mwynhewch a diolch am cael bod gyda chi. Bob bendith i chi gyd. Pan fo'r byd yn brifo a bywyd sy'n ymluno, rwyf yn siŵr o un peth rwy twrth fo chori, Pan dwi'n teimlo'n unig a dwi'n dechrau poeni, Arglwydd rwy ti'n agos rwy twrth fo chori, Coda fi fy nwylo'n uchel, cana fi a chodi'n llais, rhodda fi fy ngobaith ynot, rhodd y ffydd ynot bob un dydd. Gobaith sydd yn fy niw, ceidwad cadar ddiwedd, rhodd y ffydd yno ef. Gobaith sydd yn fy niw, mae yn erthol a da, gobaith sydd yn fy niw. Pan fo'r byd yn brifo a bywyd sy'n ymluno, rwyf yn siŵr o un peth rwy twrth fo chori, Pan dwi'n teimlo'n unig a dwi'n dechrau poeni, Arglwydd rwy ti'n agos rwy twrth fo chori, Coda fi fy nwylo'n uchel, cana fi a chodi'n llais, rhodda fi fy ngobaith ynot, rhodd y ffydd ynot bob un dydd. Gobaith sydd yn fy niw, ceidwad cadar ddiwedd, rhodd y ffydd yno ef. Gobaith sydd yn fy niw, mae yn erthol a da, gobaith sydd yn fy niw. Gobaith sydd yn fy niw, ceidwad cadar ddiwedd, rhodd y ffydd yno ef. Gobaith sydd yn fy niw, mae yn erthol a da, gobaith sydd yn fy niw. Gobaith sydd yn fy niw, ceidwad cadar niwedd, rhodd y ffydd yno ef. Gobaith sydd yn